Ramchung ramleng ummi nulepa unau hawikom dawt vialte hna dam in nan um cio hna maw? Tuzan hi dothlennak ah biatak tein cawlcang cuahmah vemi Falam lei in kan unau kan hawile CNO, CNDF supporters ramleng lei in chawlava lei in dirkamhtu supporting group i an chairman Pu Saw Pum he caan kan rak hmang lai i tuzan hi CNO, CNDF aiawh in si loin amah pumpak nih dothlennak han cawlcanghnak tete a hmuhning le a ruahning hei ti bantuk tete kha kan van i ruah dingmi cu si. Hika ṭihzah upatmi Pu Saw Pum tuzan ah caan ṭha caan sunglawi na van ka pek i cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik ah lunglawmhnak bia van chim ta ka duhmi si. Ka lungawi ve nasa himi The Chin Post CEO te Salai Lian himi in rak sawm i ka lungawi nasa ti kha sim ve ka duh. Siseh. Se hmasa bik ah se atu kan van thok cang ko i zei si hmanh ah a lut hmasa mi paoh nih khan kan ruahnak te kha nan rak kan share piak cio nak lai cun theih nan duhmi hngalh fiang deuh in theih hngalh nan duhmi tete zong kha biahalnak zong kha zalong tein van tuah u law keimah nih siseh hika ah bia ka kan ruahtu lei zong nih siseh law leh khawhmi tete hna si ahcun a si khawh chungin leh khawh zong kan van i zuam hna lai. Si hmasa bik ah vai ah on vaurawng hei ti bantuk ah khan cu voi khat maw si voi hnih maw si na rak chim ahcun nam khi Falam lei kan unau nan an tuahmi i fan hawlnak hei ti bantuk ah khin voi hnih voi thum na langh khi cu ka van hmuh pah tawn i ne kanmah lei a fawinak kanmah lei hiti ko su lo phundang ruah lo in kanmah Hakha Thantlang lei media ah hin na van langh caan kha a tlawm ngai. Le mipi nih na biachim le na khi na biachim te hna zong khi kan van thei tuk rih lo kan ti le kanmah lei nih cun mah ca khan a hmasa bik ah nangmah konglam na chungkhar te kha tawifiang tein hmasa bik von kan chim kho law kan lawm ko hnga. Aw, keimah hi si Falam suak ka si ko i OPD san lai ah ti Falam i suak ka si. Cun kan umnak bik cu Lungpi Lungrang khi Falam le Hakha Zinpi Lungrang ah khi kan um i khatin caw zuat lo lo tuah in kan rak um tlakrawh le ṭhung vek la kan rak tuah kan rak um i cutin mula dan kan ti pei tete primary tlawng kha Lungrang ah ka rak kai. Cun cumi ṭheh hnuah Falam ah si Falam ah kha 88 tiang kha si 88 sin cu tlawng um ve nawn lo rak buai i cutin 88 ah 88 ah khan Mizoram ah ka rak tlan ve i cucu Falam i tlawng takhawng sawng kan rak si ruangah maw ka rak tlan ve i cuna cu phunhra ka kai lai si phunhra hman kong ri lo cucu cumi in phunhra ong lo lo mam cu kan ti CNA khami Kachin ram tin dan tiang kha kan rual pe pawl an feh ciam co nan kan rak feh suak lo i cutin si Pu Tial Khar inn ah khi uni li lian nin rak hruai i thisen cu ka in ve tui tau pian bak ka si tin dan cu ka pe nawn lo i kha Pu Tial Khar inn ah ka rual pa thawn thisen kan in i asinain tindan tiang thleng lo i kirmi ka si. Khami cu ruangah pingya sin tiang cu ka rak kai ngah lo tlawng hi laklawh ciamco ve ei te hnu kha cu Kawlram kha tlawng that ciamco lo tikah sumdawng in ka rak vak i Mizoram le hei India ram le Rangoon Mandalay kha ka rak vak nasa i cuti tein rak pumcawm awk mi ka si. Tu ah hi Maryland ah kan um i fapa pali ka nei i Maryland ah kan um ko. Cumi cu a tawi zong in siseh ti. Si. Pingya sin tiang cu tlawng ka kai lo nan sin tu ni tiang cu ka Kawlram thu cu ka thei ve. Ziangah ti le 88 sin kha siguin sa tu ah ka va cang tikah kha ka thei vivo i a pehzul in ka thei vivo tikah Kawlram cu a fate ko i a har ciamco nei ngan i kha um cuang lo tikah thei cu ka thei ve. Sinan detail da ti thei ding in cu. a si lo tla si thei sinain a tlangpi thu cu thei ve ko timi te kha si sela. Nuai. Si si si. Ka lawm. Mah khakha thisan tiang thisan tiang nan rak din hnu ah te thisan din tiang in biakamnak nan rak tuah hnu ah khan na kir ṭhan kha si kaw training tiang va kai lem lo meithal tiang va tlaih lem lo na kir ṭhan kha si kaw mah kha zei ruang zei ruang bik ah dah na rak kir ṭhan ti kha aa theih ka van duh ngai. Aw. A si khalai kha cu ziang ka ti ding dothlennak kha atu vek emem cu si lo. Ziangahtile kan va training ding i kan va feh ding i ralkap thawn a hla biknak i khemtuai riak kha si. Tikah tu vekin sumpai tla a um lo a rak har zet khalai cu sumpai har ngaingai i cule meithal tla har ngaingai cunah ziangtin maw kan va fen kan rak nau hak tuk phun hra tlawng ta lawng kan si lai tikah Mizoram ah kha ka upa um contract a rak ṭuan i amah nih kha na raihsia le ding sau kho tu hi kan family pi tan in na fe i nauhak te na si lai i tlawng phunhra te tla ong in tlawng te tla kai in thil tuah tla family farnu tampi na nei fawn ti vek kha a rak lut ciamco tikah phunhra ka rak ong hrih lo ngai thawn cu aa lawm am ti khati nauhak thinlung ti cu a rak khimi ka piong sal ka ti bai cu ti cuna rak feh lo in 90 kum ah kha Falam ah kha 1990 te cuna kha phunhra ong kha phunhra camibuai kha an phi siang sal cumi phi ding raurin kha va tlung ko cumi hnu in cu si khatin hnuai lam kha le harzet tikah cu ong min hmu le ziang kha tu vek cu si lo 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 kha lai cu tikah malte zuamnak tla a rak dem deuh si ding cunah phunhra ong duh ah thawn kan nau hak thawn ka rak kirnak si. Si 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 ka lawm. Si tuzan hi a fawinak cun dothlennak ah hin nangmah bak a chungah na va i tel lo an vei lo nain ramleng in sporting group hruaitu na si a fawinak cun khi tangka tangka thawhnak lei financial lei ah hruaitu le kawlhawl piaktu lu bik na si bantukin khika lei i khi krong lei dirhmun sining zong cu zeimawzat kha na theihmi um ṭheo lai tiah ka zumh le mah belte cu nangmah nih ka biahalnak kha a vei deuhmi zong tete hna zong khi um kho men i amah tu nangmah nih a ṭha rem na ti ning khat van ka lat te ko law. Mah hi CNO CNDF hi a fawinak cun tampi nih an chim tawn i zahau zahau deuh an si hei ti bantuk hna kha a khi a chimmi khi tampi an um tawn le kanmah nih zei bantuk tiang dah zei bantuk minung tiang dah na tel timi kha kan thei kho lo i nangmah nih zei bantuk in dah na theih ning si tu CNO CNDF ah khin miphun an tling taktak maw asiloah zahau deuh lawng taktak cu maw an si ko si zei bantuk dirhmun dah an si timi kha te zaangfah tein na theih tawk na van kan chim kho hnga maw? Aw lungawi. Cumi ah kei ka miphun malte in ka van rel ta duh i maw. Kei hi ka pa hi Indian si. Ka nu hi ka nu hi Laizo si. Laizo i khi yang ka ti ding Sawbua maw mi uk phun. Sawbua cu si lo pei cu te mi uk phun. Hi farnu khami nunau lam si. Cumi i fa ka si maw. Cunah kei cu Laizo kan ti thei. Sinain Indian kha cu Falam Kawlram thawn cu sai lo tikah ti Laizo ka si kan ti thei. Cun cumi hnak cun kei kha cu Falam i ṭhang Falam Falam ti hnu hnu kha cu ziang ti hmanh i luai thei lo Falam. Cu ruangah ka ka FB ah tla khi Sopum Falam ti vak kha ka si ko Falam ka si. Cunah in sut mi par in cu sim ka duhmi cu ziang ruangah zahau pawl i hluanhmumi zahau pawl ta si ko an ti thei timi hi ka mang a bang. Khimi neinganyi ka sa duh maw, ṭhekdarhnak duh pawl, divide and rule rak tuah duh pawl a leng i a rak lutmi a sin ka thei. Cun ziang ruangah ti le CNDF ah hi lu ah zahau hi kan ralkap lakah khi Ziangah Zahau hi Falam ah kan lo rinsanmi nan si, ziang ruangah nan lut duh lo ti tiang i a titu kanmah kan si. Ziangah tile Zahau ralkap khi kan neih mal nasa a mi pum fang tein siar theih si lungwa a 20 30 ti fang tluk i siar theihmi an si. Cu ruangah a si lo law law ti kha va si sela a cang thei lo hlan lai ah maw a ziang ruangah maw an rak lar ruangah maw Falam peng ah an rak fim ruangah maw a ziang ruangah cumi an ti timi hi a phi kan suah thei lo tu ni tiangah asinain keimah hi CNO CNDF an din i sin theipi tu rori sumpai hawl hmaisa bik i ho ka tling lo e kei hi kan upa zo ka ti ka el rero nain a nangmah na na ne ya ding rori si in ti in hnon rori i a thok in ka thei ruangah Zahau thawn zianghman a sai lo cun ziang ka ti ding anih hman kha kan dem lam kan ralkap ah hin mal tuk i ziang ah nan lut duh lo ti kan ti rero mi khi an si sawn tikah miphun le nuaisuh kim ding timi cu mitin cu kan zoh ko nain mi nuaisuh kusa cu mi nuaisuh kusa tin kha CNO CNDF a rak din lai ah kha a rak si lo i khami theih cia vek si ko i sanda kan piah ciamco hai i khuatin ah Falam hotu pawl khatin sanda an piah i Tahan Tahan lam Kalaymyo lam sanda an rak piah tikah sanda piah khawngsawng pawl tetcuatu le kan malte virvat deuh fim deuh pawl kha tlawngta khawngsawng le sanda piah khawngsawng le kha pawl i an ra i an rak dinmi si Zahau thawn lungwah a sang lo rori si. A si ka lawm. Le vei ah tu CNO CNDF hruaitu lei kan ti la cu ti. Mah tatta ralkap lei ah khan cun kan thei tuk lo i hruaitu ah hin kanmah Thantlang Hakha lei tu Falam Falam le Falam peng chung i a um cangmi asinain chuahkehnak phun hrin hrinhnam phun van ti ahcun Falam Hakha lei a si ṭungmi hei ti bantuk pawl kha atu CNO CNDF hruaitu lei ah hin an um pah pah an um pah bantuk ti kha kan theih pah i nan fiang khan kan thei lo le mah kongkau te ah khan teh zeitindah nangmah nih van kan share duhmi van kan hrawmh duhmi na van ngei hnga maw? Aw, an um ko, an um ko i si. Cu, cu tla cu a ziang ruang tla va si lo i a miphun ruang in hrilmi tla si cuang lo i atu i kan DS tla khi Lautu lam maw si fiangten ka thei lo Hakha Thantlang lam i le tivek kha cu iang ka ti ding mi deuh cu a si ti vek cu si ko. Cun kan i Falam kha cu thei vek in nuaisu kan tam a ziang maw ziang maw soiselawngnak a tam tikah kah pe pawl cu ti vek cu a um theo keimah tlai kah piak a si ko cu keimah tla cu kah pia lak hmanh ah pia bik ka si yang ah ti le Indian sa maw ka kha cu vek kha cu soiselawngnak cu um nasa cun in thi-san tu kan chief second chief kan ti pei cu ti VCS David New in thi-san mi tla kha yang ma tawngpai lam ti vek maw anu maw pa maw ti vek um hmang cu vek te cu an um ko cun cu vek ah a tlangpi thun cu kan buai lo khongsong lungfim a fel kha kan hril si ko sinain a iksik tu ni maw a ziangmi nih mi maw cu yang ka ti ding soisel awk ani cu cu vek si cu vek si ti vek cu um kan reih sia theo keimah tla keimah tla America in ti ko ani ka pia i Falam khong song i varet ti vek cu ti vek tla cu um theo ko asinain kei cun Falam ka sinak cu in tluk ka zum lo i ti Falam sit sit Falam lo bak kha thil dang thiam mi tla ka nei lo thei mi tla ka nei cuang lo tikah a reihsia ti hna kan cu soisel tu cu pahnih khat cun ra suak pei cu ti zong kha si ko cuna an an si tu khal cun kan DS a si sinan Hakha Thantlang lam in a si cumi a nu maw pa maw Falam ti viak kong si hmang felfai ten hai lo san soisel ko ding asinain khami ruang a si lo in a rak fel Falam khuasung kha sandah pia a ho thei a rak tel ti vek rori si ko cu ruangah hotu an rak hril si ko cun atu khalah kan CS tla khi khi runral lam a si cun kan tan maha tla ti hlawn ceu vek an um cun cule Ziang si kan ṭan ma ha hmu lakah khi ngawn tla an um te. Cun kan chief pa kha zaangiat deuh a si hmang. Khami ah kha kan i nih kha a cumi miphun cumi miphun ti hnakin hi pa cu fel si timi khan an zoh in ka hmu. Cu ruangah cu khati vek zong ah cu kan pawng sung zet ko. Kanmah sungah cu buainak um hrimhrim lo timi kha ka hmuh dan si. Si si si. Siseh ka lawm. Le tu kan van hal ko lai i avei ah nangmah pumpak ruah ning le hmuh ning kha si ko le nangmah nih a ṭha na ti ning kha van ka lat te ko lo. Leh awk ṭha deuh lo na ti si le leh lo zong khan von kum te ko lo. Vei ah serious ngaingai mi biahalnak te van si hnga. A ruang cu Chin Brotherhood an van dir tikah atu zong cu operation tete kha an van tuah cuahmah i anmah zong an chimnak ahcun Myoting ṭaihpuai khuapi lak kahdohnak he Chin Brotherhood min in kan van tuah thluahmah cang lai ti kha si kaw. A pakhatnak bik ah Chin Brotherhood na hmuh ning le veite kha kan van hal lai i pakhatnak ah Chin Brother kong he pe Chin Brotherhood kong he pehtlai in anmah nih anmah lei hruaitu cheukhat na he kan i chawnh tawn ah hin an chim bakmi cu Chinland Council nih hin CNO, CNDF, cun PDF Zoland, CDF Mindat hei ti bantuk kanmah le bu pakhat cio khin cun biaruah ding kha an kan sawm lama an kan sawm ko an ti. Asinain kan policy ah khan Chinland Council he biaruah ding ahcun vai khan Chin Brotherhood min in lawng kan ruah lai ti kha kan policy si caah kanmah kan bu cio te min cun bia kha kan ruah kho lo i Chin Brotherhood min lawng khan ruahnak kha kan kan ngei kho lai timi kha an chim tawn. Mah kha khi si i mah khi ta nangmah nih zeitindah na hmuh ning si? Chin Brotherhood min lawng in vai ruah ding kha nangmah pumpak na hmuh ning ah zeitindah a si timi te kha van hal ka duh. Oh, kei himi himi ah hi ka reih siang ngai. Vaurawng nih voikhat Vaurawng nih voikhat in sawm lai ah cu a sensitive tuk i ka tong ngam lo. Ka tong ngam lo i lungrual tein hmunkhat tein feh thei ding timi kha ka duh tuk. Ka duh tuk tikah ka tong ngam lo i ziangah hi vek lawmmam cang thei tiin hi ngaingai khami hlan te ah hi CNA hotu pawl hi ka phone si. Ka biak rori. Ziangah tile an dilawk dan ka thei. ICNCC thawn, CJDC thawn, CNO thawn siseh, cun CJDC 18 ummi lakah CNA nih kha khawng chawng ko. An ziang ka ti ding an dilawk rei tuk, an dilawk rei tuk. Cule nan zaten kan duh lo ti vek, pakhat teten kan lo tong duh ti vek. Kha a um ciamco tikah ziang ruangah ka ti. Cuna cu ka rak reih sia nasa. Sinain tu cu nan duhduh in sut khal le himi thua cu ka hmuh dan cu ka sim thlang ko ding. Ziangah tile atu ah cu Chinland Council a ding zo cu a cang thei lo an ti ruangah Brotherhood tla an ding ve zo tikah cu atu ah cu sensitive le tive lo hnakin a si dingmi kha a si zo tikah kei ka rak reih sia tuk i sinain ka tong ne tabik ah CNO kha an hmin sorry CN CNF i khongsong pawl kha ka phone rori hi kan Maryland in ka phone i Victoria rori ka ka phone ko cuna a yang ah Pitu Sanda Khanyu poi te referendum tla tuah ula cule khana tu ah cu yang kan MP pawl ti vek tla hi cu ra ngam lo tla an um ding mi upa pipi tla dam lo tla an si ding lam rak ko rero hnakin Vaphai ah maw Champhai ah maw asilole Aizawl ah maw nan nan ko ding i ṭha tein siyung i tuah in nanmah nih in ho thotho dingmi si in u sawng dingmi thotho si ziang ruangah tu vek ah lungrual ko kan tuah thei lo ka ti tikah a cang thei lo nak thu kha a rel ve nasa a rel a rel i Ziang tik hmanh ah ICNCC kha hlawhtling dah cuang fawn lo ding i Kawlram kan kim thai lo cu ti kha ti ti kha si. Tu fang ah cu lungrualnak kan lak i kan Laimi tu vek chan ṭhazat lai ah hi tluk kan mipi hmuahhmuah nih kan phufiang lai ah lungrualnak kan tuah thai lo cu a pamhmai tuk ding so kha aw ti rori in kan yang ka ti ding Halkha Halkha lam tong dan ten cu ka bia ka donghter ti rori si ka reih sia law law himi Cumi lungrualnak lak loin Chinland Council, Chinland Government timi a run suak lai cu kei cu ka reih sia lawlaw. Ziangahtile buainak a suak ding, lungrualnak a suak lo ding ti kha cu ka hmu cia tuk. Ka experience in tla siseh, ziang si kan rak tong dah, ziang si a si vivo timi tla khi ka hmu fiang tuk tikah ka reih sia lawlaw mi pakhat si. Lungrual ding kha khami hlan te ah kha a ol tuk nain CNA nih CNF nih duh sila te aw. CJDC tla kha a duh tawk in a control thei ko. ICNCC tla a control thei ko. Asinain amah duh ning i za ah za a feh thei lomi te a ṭhit a phuh te a um hmang tin ka ruat. Cumi ruangah kha ka man ka ran in ti ramleng i paisa ngah ding USA i Burma Act maw Burma Bill maw an ti te cuvek thawn MNDAA ti vek ta kha ngah ding thawn sumpai kha ra lut zangzang seh ti vek thawn kha ka man ka ran in an din tikah tu hi kan buai ṭheh nak a si tin ka hmu tikah ka reih sia ngaingai. Cu tikah cu hitin an ding hnu hnu ah cu brotherhood kha an ding ve lo theih lo kha si. Cu tikah tu cu ziang khal lo le pahnih bak ah cak le cak lo ti zong tuat tla le 50-50 hrawng ah maw va cang ding. Ziang vek hmuahhmuah tla kha khi napin kan dilawk tul i lungrual tul timi kha ka hmuh dan si. Cule atu khalah pakhat tete tong duh tla iang si a tul nawn te an duh le an pathum in tla ko ko sila asilole a lut cia pawl paziat an si cia timi kha ko ko sila ziangah ti le an fate lo brotherhood kha lo an fate lo timi kha an theih fiang a tul ziangah ti le kan i Falam tla ti thuthimnak ah Falam cu CNDF lawng a um cu. CNDF lawng a um tikah phu khat kan ti men thei. Tio, khat lam ah khi um ṭha duh lo pawl ti Zangiat CDF ti vek tla kha cu khi an malte ko cu maw. Cun Hualngo hi tum bik in a suakmi si. Tum bik in a suakmi a si tikah anih tla kha a tum bik nain myo su pakhat te lawng an si. Tikah cu Falam i Falam i mipi thawn a zaten kan tuat ciamco a si le cu 10% hman an ti pei maw? Tio cu vek kha a va si tikah lungua yang ka ti ding myone huap in Chinland Council nih khi a ko duh lo cu. Myone huap i ko dingmi kan si nawn lo maw cu ka fiang cia lo nain kan Laitlang hi ziangtin a piong le ding timi cu kan thei cia lo nain tu ah cu myone pakua kan um. Tikah myone lei in in fehpi lo a si le cu percentage a in cu an fate lo law law a phu zong le a hriamkai bu zong in an tuat a si le cu Chinland Council ah a tam deuh tiin ruattu an um men ding nain a mal a mal sawn riangrian si men thei. Mah lawngte a hriamkai ah kha meithal kan nei ṭha sawn maw, hriamhrei kan nei ṭha sawn maw, paisa kan nei ṭha sawn maw timi ah cu Halkha Thantlang le CNA kha cu a nuinui a ṭha ti cu kan thei ko. Asinain pitu pitu rori lo ahcun nekhan kan si ve cio tikah pitu i a min ahcun an fate lo lawlaw si. Curuangah khati i kei tla cu an tong duh a si le tla cu ti khami brotherhood a nen an phu thum maw a si ding Tidim Falam Mindat maw an si ding ka thai ka fiang lo midang dang te an tel zau maw zau pawl thawn an sawm timi kha cu update si sela cuti an ti thei a si le cu ko ngai sela relok ngai sela ti cumi ah kan hni awk thei i Laitlang pumpi kan lungrual ding hi cu kei cu ka duh bik si ko. Cule a ṭha bik rori si ko timi kha sisela ka mi mi in mi khun mi thawn a kheng ngah maw ka thei lo a tul bek si le in sut sal ko la te. A van khen ngai ko. Le nangmah na van hmuh ning ah khan cun Team Brotherhood min zong khan sawm ko hna sehlaw biaruahnak cu tuah ko hna sehlaw ti kha na van ti duhnak a si ṭheo lai ti khan ka zumh ko. Le atu tiang kha cu Chinland Council nih Chin Brotherhood min khan a sawm rih hna lo le hmailei ah zeitin dah khuan ruah te lai aho paoh nih lungrual kha cu kan duhmi a si i A si ahcun biahalnak tihin van pe usih law Chin Brotherhood, Chin Brotherhood hi anmah zong nih fiang te an chimmi cu AA he MOU a sign mi an si. Chin Brotherhood min cun a si rih lo nain anmah CNO CNDF in PDF Zoland in cun CDF Mindat in tekhan mah AA he Memorandum of Understanding timi MOU kha a sign mi an si i atu Chin Brotherhood min zong hin biaruahnak kan ngeih lai i AA he ṭha tein pehtlaihnak kha kan tuah lai, army tiang kan dir lai ti kha anmah nih ṭha tein an chimmi si ko caah khan mah kongkau ah khan te zaangfah tein kan van hal ko la le nangmah pumpak na ruahnak ah teh khati i Chin Brotherhood min in siseh anmah pumpak cio in siseh anmah AA he pehtlaihnak an tuahmi khi zeitindah na ruah? A ngaingai kan ti si ahcun Chin mipi cheukhat kan ti ko lai. Chin mipi cheukhat nih cun AA cu atu Paletwa te hna van lak van uk tikah AA cu khi kan hmuh ning khi ai phundang ngai cang. Le kha bantuk a si te kha bantuk lio ah kanmah Chin hriamtlai phu lila na anmah he pehtlaihnak van tuah anmah he ral hna van doh ṭi hiti bantuk hna a van um pah tikah khin kan thinlung chungah khan tampi kan ruah ning kha ai bang cio i mah kongkau ah khan nangmah na hmuh ning le na ruah ning te kha van theih ka duh ngai. Oh, a si ko. Khami kha na timi cia kha kei cu ka thei lo i ti. MOU tiang an ṭhu timi cu ka thei ual lo. Ka thei a ṭhu sala cu ka thei ding nain tin ka ruat pakhat maw. An ṭhu ka thei lo. Sinain Mahamik pungsan in kawmawk caan maw a ziang maw cu a um ko ding. Cun Mindat i khongsawng mi tla ra ṭong ko i a iang mazat kan ṭuan tlang ning tin tla kan rel ti kha a ṭong dah Mindat khongsawng nih maw. Curuangah cu an hiti i a leng i tuahmi le biakawkmi ti vek cu an nei ko ka zum. Cule asinain MOU an ṭhu cu ka thei bak lo. Ka thei lo ruangah cu ka zum tuk hrih lo, an ṭhu hrih cu ka zum lo i ṭhu ding te processing te an nei maw, an biakawk maw an tuah maw ti cu ka thei bak lo. Nain Tayo-in i an ṭhumi cu ka thei lo ruangah cu ka zum lo kei cun maw. Cu pakhat ah cu keimah hi Chin khimi ah inn sawm dah Champhai ah khan rak tuah i CNDF, CNO, CNDF kha kum hnih kimnak birthday kan ti pei cu maw. Cumi ah in rak sawm dah i kei tla ka tel ve Zoom in ka hei tel i anih kha CNO, CNDF cu Champhai ah kha an to ko. An tonak ah kha online in an sawm. AA kha an sawm. Cun CNA te nan sawm maw ti ve kha kan rel i an ra paih lo deuh a si hmang CNA tla an sawm ko. Culai cu CJDC kha si ko. Tikah CJDC ukatha tla kha an sawm ko. Thla hei kha si ko. Sinain an ra duh lo a si hmang. Tikah cu Cun cu mipi ral hlan ah kha Thun Mian Nai nih thu sim Zoom ah cu kan tong awk ti. Cun ah keimah tla thlacam kha in thiah nge nge thla ka cam. Cu cu vek si tikah kan ziang hmuahhmuah a ṭulmi hi kan lo bawm thei sau kho. Ti cu a tong a tongmi cu ka thei rori tikah ziang hmuahhmuah hi Pathian thu thu sau kho. Hmailam kan feh dan ah cun kan ṭulmi cu tindan tla kan lo sim thei a tuih cung nan nei nan ṭulmi mi kha kan lo bawm thei ko timi te cu a rak sim dah tikah cu kan setsai i cu ni kat ko tin cu ka ruat. Cumi te cu um sinan MOU cu an ṭhu hrih cu ka thei bak lo. Si si. Si kanmah zong cu a vei ah a chung khi MOU kha an sign timi kha a copy te hna kan va hmuh mi kha cu si lo na khan mu an hei chim kan hei theih mi kha a si i a dik zong a va dik lo kho ko le makha cu va um ko seh law le atu ka biahalnak te kha van pe ka duh mi cu an va AA he an i pehtlaih mi kha te tahchunnak ah Anmah tahchunnak kanmah mipi ruah ning ahcun amah Chinland Council i an i tel khawh rih lo hmanh ah tikhin va um hna sehlaw anmah dir tikhin dir hna sehlaw a donghnak ahcun tikhin vaifonh ṭhan lungvai rual ṭhan khawhnak zong kha a lam kha a um deuh ti kha kan hei ruah bia. Amah belte cu atu na chim bantukin AA he fek an van i pehtlaih chinchin tikah khan Hmailei ah lungrualnak kha mah nih khan tampi a kan a dawn hnga lo maw ti zong kha i fonh ṭhannak i funtomnak ding ah khan a dawn kha lo maw tinak zong kha a tampi kha mipi nih kan ruahmi um le mah kongkau ah khan e he na pehtlaihmi kha nangmah hmuhnak a ṭha ko na hei ti maw silo ah mi hi cu cutin khati deuh cun siseh ti na ruahmi um maw ti kha van pe chap ka van. Lungawi um khami ah kha kei cu a ṭha tuk ka ti. A ṭha tuk i cutikah ziangah ti le tu Brotherhood kha caklan cak men thei cu an va kom a si le cu ti an cak tu hnakin ka tinak maw tu hnakin an tutet an cak tla si thei pakhat pahnihnak ah neingan yi a si thotho cu maw neingan yi a va si tikah hi neingan yi ah hi huat awk ding a si lo cu Cun kanmah Brotherhood thawn kan kom awk ding i Brotherhood kha CNA thawn biak awk sela CNA le AA tla khi an rak kom awk dah lo a si lo cu. An rak kom awk dah cu. Kom awk sela a ṭha sinsin. Ziangah ti le ral dotu kan si. Ralhrang dotu bak kan si kan zaten. Cutikah AA le CNA tla kha an kom awk a ṭul, an kom awk ṭha si mei. Cun kannih le AA tla ti tu tu kan kom awk tik kan kom awk va si ta sela MOU tiang tiang kha ka thei fiang lo tikah ti kan kom awk zat ka thei lo. Sinain kanmah ruangah CNA le AA tla an kom awk le cu ṭha tuk. Ziangah ti le AA nih khi an an officer rori nih a tongmi si CNA khi free bakin meithal zakhat an rak pek ve dah ti si cu maw? Cutikah atu ah ziangah an biak awk thai lo. Biak awk ding si cu ralhrang tla kan do tlang ding sisala atu khi kan do thei tuk ding cu hnaithok pakhat cumi karlak ah ka zet duhmi cu Paletwa an lak ah khi MDF le ziangchita pakhat sawn kha MDF le Malten maw ka vun zoh ta an hmin ka hngilh cu. MDF Yo PDF pakhat an sawm cu an sawm ko ne khan khan sawm ko ka sim duhmi cu lungwa anmah nih yang si khi phian cia in kawltong kan vun sang ning te khi hrokhrawl phung chan in kha an va tei an va tingmi si lo an hrangah kha si i a thupi tuk ti rori si ko ziangah ti le vanzam thawn tum theinak sikku kuat theinak tumpi a um ruangah kha do lo ngah lo tiin an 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 lak. Cutikah aw hi hinak ka hmu zau M MDF le MTC ti si. Khami kha an va sawm ko, an tel ko. Khami ah kha CNA thawn kha biakawk theih rem sisela CNA kha an sawm tuk ding. Ka hmuh dan si. An sawm tuk ding. Tu khalah an rem awk a si le an biak awk thei a si le an sawm tuk ding. Cu ruangah kei cu a siannak ka hmu lo lawlaw. Cun atu i Brotherhood pawl tla meithal nei lo tete kan si cio ko cu maw? A kan palet khal, a mindat khal, a tirim khal, kanmah Falam khal duhkhop cu kan nei dah cuang lo cu. Cutikah a lan cawng maw in pia ding asilole an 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 meithal ting ngahmi te maw in rak hmangter ding in san ding maw asilole man ol ten maw in leiter ding i kan rak cak ve a si le cu ral kan ralhrang donak ah cu a tho ku piuh rori si ko. Cu ruangah cun kei cu a siatnak ka hmu lo law law. Sila a fiang ko. Fiang ko, fiang ko. Si si. Mipi nih kan phanmi tu cu ka van chim bantuk khan te. Tu a fawinak chim a si ahcun AA he an vai pehtlaih ruangah khan atu Chin Brotherhood i ummi pawl le amah kanmah Chinland Council dangdang zong kha CNA CNF zong va si hna sehlaw mah kha funtomnak ah khan lamphittu hnorsuangtu a si lai maw ti zong kha kan hei ruah pah caah khan si. A si mah belte cu nangmah hmuhning kha kan van halmi si i nangmah na hmuhning te kha fiang tein na van ka chimh caah khan ka lawm. Sisehlaw atu ah khin a fawinak cun AA nih khin Palewa khin Auchoyi khi uknak khan van ser cuahmah cu mu. Mah khan amah Palewa mi bak tha tein ka chawnh hna i ka halmi an chimmi cu Kanmah ai Palewa i ummi vei ah khin mipi chungah khin Auchoyi lei ah a sa rian sang deuh, rian sang deuh le dirhmun biapi deuh khi cu amah Paletwa chung amah yakhan mi kha an pek hna an ti tiah an ti. Le a dangdang rian niam deuh hei ti bantuk kha zong kha cu zapi zar an hei pek ve ko hna nain tam deuh rian sang deuh kha cu anmah yakhan mi kha an pek hna ti si. A fawinak cun Paletwa ah khin za ah 80 cu chu khomi sorry khomi ti mi kha a si caah khan mah pawl nih khin tam deuh nih cun AA nih atu i uknak a tuahmi khi an lung a tling lo. Fawinak cun an lung a tling lo ti si. Amah belte cu anmah nih tuah khawhmi zei kha zeihmanh khan va nei rih lo i mah ca khan mah AA nih Paletwa peng chung i uknak an tuahmi kongkau a fawinak cun zeitiang dah an vuk lai ti kha kan thei lo. Amah belte cu atu uknak cu an van tuah ko caah mah uknak an tuahmi kha te ah anmah nih an lakmi si le an tuahmi an tuah ding si ko na hei ti maw? Amah belte cu an lak zong uknak cu kanmah lei nih hin ṭha tein kan tlaih ding si ko ti kha dah na hmuh ning si. Khami cu a har zat ti a har zat i keimah hmuh dan ah cu an lak ding in hi mipi thupi tin ka ruat i ti. Sinan tampi media kan ngai cio tikah thisen ti zaziat simon thi ve ko ti si ko tikah te an thisen kha zazat cem in ziang ruang an lak ram an ram ding le a si cuang lo ahcun an lak lo ding pi ti vek ta cu yang ka te ding question cu tampi ra suak ko. Asinain ani kha a yi ci tuk anmah yakhain pi duin an pi ne a duin lam an va nor dak ding tikah te kheme an va lutnak dingah kha lungwa chiachia khana kha ralkap a thong in an um cu Paletwa kha te thong thum lai ti hman a si hmang. Cu vek kha a si tikah khami an dawi ta lo a si le Rangoon i sin maw a khi lam an rak kuatnak lampi mah lam i an rak kuatnak thawn Paletwa i nam dingmi thawn lungwa Paletwa kha kan dawi ta tul timi kha an si yi si. Cu ruangah Laitlang khami Paletwa nemi kha an duh ciamco an hrangah a ṭha cu si lem lo. An tumtahmi cu si lem lo. Tikah sinain tumtah lo khal le ram cu kan duh cio cu te kan duh cio i kan ngah thei dingmi a si le cu kan duh cio ko ding. Asinain data khan pawl kha an thupi tiin ka ruat. Tikah democracy dawi le federal dawi le thudik dawi kan si cio tikah cu England khi tuah la England khi khi tluk i fair zomi ram an si. Scotland nih kha England tang i um kan duh lo sorry ti London ukchuk i tang i um kan duh lo an ti. Tikah referendum an tuah si ko. 40 47 53 sin ka thei ka thei sual lo le maw? Cumi kha pawngsi lam nih an neh. Pawng duh lo lam an sung ruangah kha Scotland kha suak thei lo si ko. Cu ruang cu vekin kei cu ka ruat men. Tikah amah lawngte atu i sin ukchuk i an tuah i an neh an neh an neh an neh vivo i an hluan hmu thei a si le cu kha cu thei lo maw? Kha cu a ra lai dingmi si Pathian lawng nih thei ding tiin ka ruat. Ruangah a ram an it em em ruang i an taihmi cu a si lo. Cule ruah ah anih kha an buai an buai lo nasa an ram ṭha tuk cu. An ram ṭha tuk tikah fang a suak ṭhatnak bik duty ah si Kawlram ah maw? Irrawaddy sang tu khi Yakhain si. Tikah ei ding an har lo law law. Cun yinan rak suak an yinan khi atu an officer pawl relmi si ti thuphan ta si thei ka a fiang cuang lo nan nikhat ah hi dollar ting khat si. Cuvek a si tikah anih kha an nuam tuk. An nuam tuk tikah an nuam tuk ti lem ah an hrangah kha a har lo law law. Cunah khami Palewa nemi i thil pawl kha an rak duh ciamco ding, it ciamco ding kha buaipi ciamco an paih dingmi cu a si lem lo men thei. Dihkah cu ruangah kha harzet in va do tu le va tuah tu le timi pawl kha a si lem lo tiin ka ruat. Cutikah a hmun um pawl i yang ka ti ding a tikcu i sandah kha a si leh ko ding tiin ka ruat pakhat. Pahnihnak ah khami ah kha Laimi kha kan lungrual lo a si le kan lungrual ruangah khan kan va do ding tinak cu si lo maw? Kan lungrual lo a si le cu ah hi kali ka chi an hai hnok tuk wal an ti ding i an kut ah a lulun a um sawn thei a um sawn thei. Cu ruangah atu ah hi kei cu ka duh dan ah cu Brotherhood le Chinland Council tla hi napin thurel tlang in 50-50 bakin thurel cia sela an pawngawk thei lo nak a um lo. Lungwah CNA CNF kha sang deuh ah an ruat awk sualmi nih kha thil a feh sualter mi a sin ka hmu. Na duh le khami cungcang kha na duh le i sut bet le wala sinan na mi na pel ding ruangah ka hmuh dan cu cumi si. Comment tete kha comment tete kha ka van zoh pah lo mu comment kha zei bantuk an comment zei biahalnak hna maw timi kha van zoh pah e ruah zia kha van thiam law vaya van kal rih usih law atu ah kan van hal la ka timi cu sorry. Na van chim ning ah khan te a fawinak cun atu aho paoh nih i lungrual hna seh ti kha kan duh dih mi si. Le atu na van nangmah na van hmuh ning ah khin te atu ah khin amah Chinland Council lei kan ti la cu amah Chinland Council lei nih khin thlen remh ding cuti deuh cun tuah ding khati deuh cun tuah ding timi kha amah Chinland Council lei lawng ah khan maw si asiloah Chin Brotherhood lei ah hin teh anmah lei zong nih an policy maw si le an ruah ning maw ṭhumh ve ding thlen ve ding heti bantuk khi a um ve tiah khan an hmu maw kap hnih in i thleng hna seh i remh hna seh law a ṭha bikmi a chuak kho hnga lo maw timi zong kha mipi ruahnak ah cun a um amah belte cu nangmah na hmuh ning kha kan halmi kha si i Chinland Council lei lawng nih maw an vei lam Chin Brotherhood lei nih teh zeite thlen remh ding an nei maw ti bantuk te kha fiangfai deuh khan a van kan chim kho. Maisa ka tongmi a tel zau. CNA CNDF nih hi eh sorry CNA CNF nih hi Chinland Council lungwah a influence a neh tuk. CJDC lungwah a neh tuk. Yo, cule ziang cu tikah cu hriamkai bu anmah CNF cu CNF si ko i CJDC a neh hnu hnu cu CNDF tla kha an neh tuk. Yo, ZFU tla an neh tuk. Cun Mindat tla kha neh tuk. Ziang ruangah an neh tuk ko mi kha hi vek a cangter timi kha kei ka mi khon si. Cu ruangah cu tu ah kha tu hnu ah cu 50-50 tiang a deal tul zau. Yang ah tile Chin Brotherhood kha an ding ve zau. Tikah cu 50-50 cang ko in an deal awk thei tul zau. Tu cu bet bet ah Chinland Council lawng hman si lo i Chinland Government tiang a va ummi tla khi lung ah a si ding si hrih lo. Chinland Government kha tuatola Government timi cu Pitu Sanda Khan Yu Puai tio Takhong Sayin Chin Sitkong sipi khi ralhrang sual pawl hman nih cozah an ti awk ngam lo pi. Sitkong si lawng an ti awk lai. Khami dingah kha an zuam mi si. Kawlrampi cozah si ding kha an zuam rero i Takhong Sayin ko an tum Yui Kau Puai tu an tum mi khi government din duh ruangah a si. Atu kha vek um loin tu tu ziang Wanji Chuk Pa Thang tio Falam le Tidim ah me suai sala kan thei lo pi. Tidim pa nih tla thei ka zum lo. Kan thei lo lo lo. Mu cia sui ku si ko. Tio cumi kha kha vek tiang a thleng zo tikah cu 50-50 kha tiang an dil tul ding tiin ka ruat. Cu lo ahcun CNA kan zah lo si lo, experience an nei lo kan ti ta si lo. Sinan an ruat awkmi kha malte AA vek cu lo a si le Yakhain ram ah AA vek maw? Kachin ram ah Kachin KIA vek. Sian ram a si le cu khi hriamkai bu pawl khi tampi an um i te. Anmah nemi nemi ah kha an sang tuk. An thiam tuk, an cak tuk, an lian tuk. Cun KNU te ka ren vek. Anih kha khavek ah an ruat awk tin ka hmu. An sinak hnakin kha an rak umnak, an rak dirnak ei tein a si zau i a rei tuk zau ruangah experience kan nei bik kan kan mah hi loh theih lo kan si bik timi kha an ruat. Khami kha an ruat sualnak si. NCA lai ah na thei ding Myopai Mahamik pathum kha an pom lo kha. Aung San Suu Kyi hmanh nih pom lo kha duh lo. Tio asinain AA AA hla nih dingmi yakhain kha NCA thu te kha na thei ta ma aw? ALP ti. ALP kha NCA thu mi an si. 1971 lai ah ding zomi si. Sinain NCA a let hmanh an thu. Sinain AA cu thu ngah lo. AA cu 2009 lawng ah dingmi si. Asinain tuni ah lettui iang si. Lettui kan zoh a ṭul cu. Lettui ah ALP tla cu tu dothlennak cem seh lang hman lang lo ding. Khoi ah an um ti hman an thei lo ding. AA si ko. Cumi kha cu vekin CNA kha a rei kum 30 kum 35 kan ti nain khi KIA vekin an cak lo. Tio TNLA vekin an cak lo. Cu ral kan do pek ah 2020 luan khat i February thla a nan ting i ral kan do thok ah kha ral do a thoktu kha Kalaymyo le Mindat sau kho maw Laimi nih kan do thok ko. Kalaymyo le Mindat in si. Cunah CNA hi yang a cang yang ah nan lang lo ti rero si. Ani kha ral do hnak in khalai ah cu AC Nepiro lam i NCA maw lenhmat thu maw yang sitain cia cia meeting va kai kha an rak thinlung tuk zo. Tikah an cak bak lo kha el ding um lo. An cak lo tuk tikah tu khi kan hnak cu an cak ko nain CDF tata, CNDF tata fang lawng an si. Cumi kha kanmah lo cun an timi kha sual rori, sual rori. Cule an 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 thu ah kha phunghram pahranak maw poi lo phunghram kha detail in ka tuah lo tikah te ka uar lo ruangah ka tuah lo cu si ve ko i sinain CNA thawn Laimi kan lungrual ding timi cu a duh bik tu ka si ko. Asinain khami ah kha takhu ti do tam aro phi ya mi tio CNA lawng kha Lai ralkap tu ah kan i Falam tla Lai ralkap kan ti cu kan ralkap pawl kan nau le ralkap pawl kan ti cu ralkap kan timi kha CNA nih kakuayi tangah an um ding i kan maro cu CNA a si ding tio atang i atang i kakuayi tat pawl an si ding data kakuayi data dara kakuayi pawl an si ding atu i dothlennak ruang i hi tluk cak zet lu nge a ra suakmi Hakha Thantlang tla cu zo aw drone team tla cu CNA nih an tluk ding maw tio cumi kha ralkap ah pom loin CNA an luh lo ahcun ralkap an si thai lo. Pitu sit maw an si ding asilole palik maw an si ding culo asi le a yan mi tat maw an si ding culo le lungchung yi menmen inn tang i va kiltu maw an si ding cumi dingah kha a suai si. Cutikah cu midang rel hlah myone dang rel hlah Hakha Thantlang khi CNA an tam bik tikah hotu le mifim tla an tam bik tikah Hakha le Thantlang hmanh nih an pom ning maw? One budget an timi tla tu Hakha nih tattat in Hakha CDF nih tattat in sumpai a tham lo a si le an duh ding maw? Cumi kha ziangtin kan tuah ding, ziangtin kan bilh ding. Cozahpi kan si i lahkhah pek rorin kan pek thei a si le cu tamiu. Khami cu a ra leh dingmi thil si. Tu lawlaw se ah cu thil cang thai lo dingmi pi kha an va tuah si ko. Cu anmah khal kha an sin hnai lomi pi kha sipi ah an ruat awk si ko. Cucu ka hmuh dan bak si ruangah cu duhtawk in ka au thlang ding i ṭhum awk seh si mei. Brotherhood lam i ṭhum awk dingmi cu ka hmu lem lo. Ya te le unfair tuk. Unfair tuk. I CNA lam kha ṭhum awk sela 50-50 vakin an dawr awk ding i referendum an tuah ding i zapi duhnak in tuah si le cu a suak thei lungrual kan lungrual lo a si le khi a cip tete ah kan cang ding ziang tik hmanh ah kanmah le kanmah hlan lai san ah khokhat le khokhat an lu an lak awk an timi vek ah kha kan cang pang thei Iang a ti le kan lu nge hi zan meithal an kai ve, tindan an kai ve. Cun CNA lawng tindan ṭha tein kan kai ti ruat ding tla a si lo. Tu hnu khal ah zirok thei, kai thei, tuah thei mi si A ziangmi kan tuah le hmunkhat ah kan fum khawm a ding timi kha an ruat sawn a ṭul. America tla boot camp kan ti kan fale pawl tu ralkap a lut tampi zau. Thla thum lawng si ko an tin dan. USP ralkap an si ko si. Boot camp thla thum lawng sau kho. Tu ruangah CNA kha a ṭhum awk a ṭul, CNF kha a ṭhum awk a ṭul. Ready khami thawn dan tu ten a tuah a si le kei cu Brotherhood pawl cu an ready tin ka hmu. Fiang thei ma? Si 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 fiang fiang. Siseh ka lawm nangmah na hmuh ning le na ruah ning te kha na van ka chim i lunglawmhnak tampi ngei. Le hika comment biahalnak te kha van kal pah u le van kal pah u si le te. Comment an an van halmi te kha van zoh pah u si law. Vai ah hika zawn ah hin pa a min he ka van vai thiam deuh lo i comment hin na van rel kho ma? AA nih Paletwa hi lak hna sehlaw Chin ralkap le AA hi i kap hna sehlaw AA lei in maw nan i tel lai siloah Chin ralkap lei in dah nan i tel lai ti kha an hal duhmi si rua dah ka ti. Tahchunhnak ah Paletwa kong ah hin atu Chin ralkap le AA kan lak kahdohnak um sehlaw Chin Brotherhood asiloah CNO CNDF hi anmah AA lei ah man an i tel hnga maw kanmah Chin ralkap lei dah ti kha si le zeitindah na van leh? Chin ralkap a timi cu CNA si dawh si ti maw Chinland Council maw a ziang si Fawinak cun Chinland Council tang i ralkap hei te ko sih law. Yang khal lo le phunhram yang ka te ning phunghram ah cun Chin ralkap timi cu CNA lawng a si. Midang pawl kha ngah lo. Tikah CNF CNA kan ti ko pei te. CNF CNO le sorry CNF le CNA le AA Paletwa kong ah kapok ngai sala Brotherhood nih khi an khoi hman an kap ka zum lo. An cawl men ning ka zum. Cun kan i CNDF ah tla cu thu ka nei ve thei meeting tla ka kai thei ve a si le cu tlung thlu la Falam ah um men u kapok kapok ngai men se khem ah um men u ka ti ding. Cun ah an duh le kei cun kap ding tla an si lo i kap ṭul ding in tla ka ruat dah lo. Cu le khavek thinlung sual nei in Paletwa khi an ting lo i kap ṭul in tla ka ruat lo i kap khal sela kan neh dah lo ding. Kan Brotherhood thawn Brotherhood thawn Chinland Council thawn pawng in kan zate nih va kap ding hman sisela kan neh lo ding. Ziangah khami anih cu tu ah hi an cak zia khi kan thei ko. Cun sitkawng si i ralhrang meithal an tingzat mi kan thei ko. Cun anih lu u yi hi ting le se sau khawn si tu hi letan maw kan si. Kanih cu ramsung ummi tla cu ting nga hmanh kan kim maw ti si cu maw? Cutikah a kap a kap ding zong cu yang ka ti ding a ṭul in tla ka thei lo i kap awk ding tla kan si lo i cu hnak cun CNA le AA tla hi komawk sela ralhrang tla hi kan do tlang pei timi sawn kha ka ruah dan si. Sinain hinah thusunnak ah cu kap awk sela ti si. Kap awk sela ti a si le cu kan i CNDF pawl cu tlungthlu khem ah um men u ka ti ding keimah i thu a si le maw. Cun CN, CNA le AA kap awk si sela a Hakha Thantlang CDF hman nih an va kap pi pei pei maw? Kei cu ka zum lem lo. Yang ah ti le CN, Lai ralkap an si lo cu. Pi detantara kakuai i pitu sitfang an si cu. Cucu phung ah phunghram pahranak ah lang ning maw ka thei sual men thei tha ten ka, ka phunghram kha ka leh la nawn lo i Chinland hi Laitlang hi kan lungrual lo pang ding ti ka ruat nak ah ka reih sia tuk i ka leh la pei tla ka leh la pei vak lo. Khai phunghram hnakin lungrual kha a thupi sawn. Tu ah dan ṭha bik ti tla um lo leilung tlun ah hi. Lungrual kha thupi. Tu ah ko Laimi tla cu democracy kan hmangnak a rei tuk kawhhran kan nei cio kan biakinn cio ah kha ra u cutin kan tuah ding cutin kan tuah tlang ding khami kha a rem lo deuh bang cumi kan tuah tlang pei u kan timi kha dan ṭha bik si ko. Cumi kha lungrualnak i rami si i cumi par ihsin rampi a si vekin dan kha ṭha tein a ra leh dingmi si. Cu ruangah cun kei cu ralkap tla kan si cuang lo ding i ti Chinland Council i muai ahcun Brotherhood hman kha ralkap Chin ralkap a si lo ding cu. Tuat hnik u. Mizan ah Halkha CDF i supporter America nih a tong zo. Mizan ka ngai. Chin yang sita Chinlung media kha ka ngai. Ziang si a ti ve ti le cu kanih cu ralkap nanih cu palek lungchung i men nan si timi cu zohman zohman nih an duh lo. An duh lo ding timi kha sisala a fiang maw te lungawi. A si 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 van fiang ko. Vai kap hna selaw ti kha sele. Vai an kap lai ti nak cu va selem lo le ti nangmah zan van hmuh nang ah vai kap tak hna selaw kan i CNO CNDF cu a ho sin hmanh ah i tel loin a fawinak karlak um cian ne cian ne nan umnak cio tlung u ti kha ka ti hna ti na ruahnak kha na van kan chim le ka lo. Siselaw vai hi mipi a tam deuh cu a fawinak cun kanmah Hakha Thantlang lei kan ti ko lai cu te. Kanmah mipi nih kan hmuh ning pakhat ah a ummi cu Thantlang peng khi kan zoh tikah Thantlang CDF lawng si lem loin Zophei, Zotung an um, cun Lautu an um, cun Mara an um. Ti bantuk hin kanmah zong khi tampi kan i ṭhen ko cu teh. Zeiruang dah Falam khi amah Hualngo Zangiat hei ti bantuk an i ṭhenmi khi zeiruang a thla khi an i buaipi tuk hnga. Kanmah zong kan i ṭhen ko cu teh. Ti bantuk kha mipi karlak khan chim nak tete khi bia le hla tete khi um pah lengmang. Le mah khi zei kan ti la kan Thantlang leng cu a poi tuk ah an chia lem lo kan chia lem lo ka ti la cu fawinak cun nan nih like khi Falam khi khi bantuk i Hualngo Zangiat hei ti bantuk te an van i ṭhen mi khi kan nih cu Thantlang peng bantuk kan si lo hei ti bantuk khi chim le khi rel kha tam pah ngai khi kong ah khin te nangmah na hmuh ning na ruah ning fiangfai deuh in van kan hrilhfiah kho hnga maw? Aw, kannih kha a nuaisu a hlan ah cun nuaisu 11 in kan um ti kha si maw? Atu i Zahau e, Sim e, Hualngo e, Laizo e ti ve, Tlaisun ti ve kha te. 11 kan um ti rak si. Cumi hnu ah 12 a si ti si. Tu tla cu 13 kan si ti si. Cu vek tete kha a rak suak tikah khami nih kha mah ṭong te le mah nemi te kha ṭan a na tuk ṭheo. Curuangah kan lungkuai pang ding timi kha a si ko. Khi thu thu san san cu a si lem lo. Cun khami Hakha Thantlang peng i Lautu Mara le a Senthang Zophei ti vek hnakin malte Falam ṭong ah maw a ziang ah maw kan va lut thuk lo deuh te si pei maw cu ka thei lo te. Cun cumi ah kan kom khawm awk ṭul timi kha kan thlau pang ning ti kha kan phang tuk i cumi ruangah si ko. Cu ruangah CJDC san lai ah tla kha Hualngo kha an zuam tuk i anmah te va tu ding kha an zuam tuk tikah a yang khal lo le CJDC ah in lut tar hlah u. Falam cu kan buai tuk hleice ruangah himi hi cu um lo hram ding in Falam ah pumkhat tein Falam timi thawn feh kan duh kan ti i cuti i rak dilmi cu si i kan i hnakin cun anih kha nan va rem awk deuh i khatin a um ṭheh thei tikah a ṭha i khami kha kan lo cawng duh deuh tla a si men ding i kan i kha kan rem awk dingah kha a dangdang i um lo sela kan duh tinak kha si. Tu tla cu nan thei ko ding i Hualngo tla cu independent lulu maw a ziang lulu maw cu karlak ah kha Falam CNDF thei lo khan sawm lo khan ti CNA thawn Rihkhawdar le an rak lang ah ve fawn cu cumi tikah cu independent mon si Falam pawl loin direct pi ne an zom ding maw si a ziang tin uk chuk i te a fe si timi hi ka fiang lo khami va ting ruang i Falam kan si lo ti maw a si ding maw Falam peng bak cu a si ko cu maw cumi kha a ziang a va si ding ti kha thei lo ruangah khavek tete tla tu cule Zangiat ram tla khi kau zat cu cun atu i Ngawn ram ti vek tla kau zat cu cu tikah kanmah te independent vek in kan um ding ti vek maw ruahnak maw um ding a ziang maw cu ka thei lo te asinain Khavek a suak lonak dingah kha Falam kha kan nu ngian deuh hmang kan ṭhingting awk ṭul timi kha a si. I cumi karlak ah tu vek bet bet tla kha cu an yang ka ti ding CNA thotho nih khi a taw va dom i a va ṭhauh pan i a va bawm i a kil ringring cu tu tla khi Hualngo tla khi independent lulu maw a ziang maw khi Falam par ah cun tong ka ti pei cu. Asinain khina khi CNA ralbawi bak nih a topi cu a topi a min man in sim nan pei lo tiah CNA nih a khawng ko cu kan dung i ka tlawng kai PC na interview mi ka ti tla kha khami puite tla kha ka tlawng kai pi rori si cu iti vek i to tlang rori kawl tlawng ah kan kai ani kha anu kha si siama si a pa kha kan Falam mifim si ve cu party kong si neu in san lai ah maw cumi te kha a si i tu kha independent lulu maw a ziang ah Falam tantai ti kha an thinlung mei ko tio cu vek asinan CNA an si mei a bang zik cu CNA tangah kha ana khan in an um rero men cu tu tla khi cumi kha va si thotho i Hualngo ram an va ti i Hualngo ram din duh ah kha a si tikah independent mon khel ka fiang bak lo khami tla khi maw cu vek kha kan Falam peng ah um lo nak dingah Falam pawl lungrual nak dingah Falam miu ne tin kha feh ko seh timi kha kan duh ruangah kha si ko. Fiang te. Siseh van fiang ka van fiang. A fawinak cun vaya pupui te a bia ka rak ruah hmasa lio zong a rak chimmi khi cu myone myone kan duh ti bak a ti kha si ko lo mu amah nih fiang tein chimmi si ko caah khan a fawinak cun nam phanmi cu Falam myone chung ah khan myone dang kan van i ṭhen chin sual lai ti kha nan van phan deuhmi a si rua tiah ka van ruah na bia ka van tlai thiam ka van tlaih ning kha a dik maw dik ka lo dang independent kha cu phundang pi kha a va sa hnga i pupui te bia ka rak ruah lio ṭha te rak chimmi kha cu Hualngo hi khua zong kan hmunhma zong kan khua zong kan milu zong a zat ko caah kanmah tein myone kha kan duhmi si ti kha fiang te khan a rak chim a video te zong record ka chiah peng. Atu tla kha atu tla kha ri kha myone khuai si ko. Myone khuai si ko. Asinain ziang a va tuah duh ti cu Falam ihsin myone va si le cu Falam ihsin cu independent tla si thei cu te. Tikah khati i atu i Rihkhawdar va ting ruangah maw asilole Falam a khimi ralkap an um nawn lo ruangah maw te kan tingnak kan tingnak kha anih cu Rihkhawdar le Rihkhawdar le khuamawi lawng chen ting cu a sak te ah le Haimual pawl nih an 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 pompi cuang lo. Hriamkai bu dang an um thotho. Cun hi lam hmuahhmuah tibual ihsin hi lam a za a za tein CNDF nih a tingmi lawnglawng an si thlang. Thotho tikah ngaingai ti le khami tla kha referendum thotho si. Mipi duhnak kha si. Anmah kha Hualngo kha khuasawm nga le ti lai kan um an ti i Falam peng ah hi khuasawm thum le ti hrawng si i Tidim peng ah hi khuahlei ti hrawng si khuahlei khat ma si. Cun Tonzang ah hi khuali nga lai si. Cun Mizoram ah khi khuanga khuaruk lai si. Ziang ziang mi si kha. A Mizo mipi thawn a dil ṭawl. Tonzang mipi thawn a dil ṭawl. Tidim mipi thawn a dil ṭawl. Falam mipi thawn a dil ṭawl. Tio, a khai ri khuadar lak le khuamawi i ralkap dawi ngah ruangah kha luatmioh neimi timi ah Falam mipi nih an pomsak pei maw? Tio, Tidim mipi nih an pomsak pei maw? Referendum thotho a si. Cu ruangah kha a hmuh a hmuh tam ṭul khami a tongmi pawl tla kha a a thei a ruat sang vivo tam ṭul si ko. Si si. A rualpi si si si. Na cu hawikom nan si atu cu a fawinak cun ngakchia te siang rak kai ṭi ca cong ṭi mi nan si le atu ah khin atu dothlennak kong he pehtlai in a fawinak cun ramkhel nainganzi kong ah cun nan hmuh ning nan ruah ning kha khi van le vawlei bantuk ni chuah ni tlak bantuk a van i dang cang i a hnu ah han te na hawikom ṭhing nan rak si nan na chawn bia lem lo maw? Kan biak awk lo cule anih kha neta hnu pi ra lut mi si. Ami CNO CNDF an din lai ah hi April thla ni 13 2021 si Champhai an rak din. Tio cumi lai ah hi Puite kha a ra a ra ra hrih lo. I anmah Hualngo lam hruaitu le an micakvak pawl cu tampi CNDF ah an lut ko. An lut nain ramleng ihsin an mifim deuh le an paisa nei deuh le bawmtu ṭha a ran suak ihsin kha anih kha ra lut i Hualngo ram timi kha lak dingin an ra lut ve si. Tikah cu cunah si ko independent maw a ziang maw a myone maw a si le a ziang mi si an duh. A myone an duh khal si le independent an duh khal a si le cu an dil tulmi cu pitu kha si. Pitu kha si ko an dil tulmi. Cun ani i khai kiang kap i pitu lawng kha a tawk lo. Cun an rawi awk theh cu khimi khi sial yang tibual lan i sin khi tibual thlen hlan hmanh in khi hmun ṭha khi Hualngo deuh an si. Cun a va feh i saṭawm ah khi Hualngo an si. Siallam ah se-ek ah a va si. Cun phunte khi Falam ṭonghmang pawl kha an si lala. Ṭonghmang ti zong kan ti men ding maw? Cun khuathlir khuathlir ah le Falam mi hlang umnak si lala. Ṭio ah khi Falam mi hmang Falam ṭong hmang mi khan tam sawn. Rihkhuadar khi cu anmah Hualngo ṭong hmang i miu tla rak si te miu ne khuai rak si ko. Cuti vekin a rawi awk ṭhe zomi a si tikah ziangtin si kan feh ding timi cu an dil awk ṭulmi si ko, referendum tuah ṭulmi si ko timi kha cu a fiang tuk. Cun Mizoram tel bet bet lai, Mizoram tla cu kan ram va ti sela ziang rak bengh rak bengh thlang ding si an i an ta cia tuk zo. Ti. Siseh ka lawm seh vei ah Cule na biak maw nan biak awk maw timi ah kha si remcang lo i a Facebook kha ka rak lak nain kan biak awk nga dah lo si hrin. Si. Ela ela siseh ka lawm. Le hi ka han bian van hal mi te kha van tan tau si lo ti zaangfah tein. CNDF hi atu SAC ral kan tei hnu ah ralkap an ṭuan peng ko lai maw? Siloah an i din lai maw? Timi kha kan halpiak te ti kha a si i CDF Thantlang le CDF Hakha cu SAC ral kan tei hnu ahcun kan i ngol lai an ti caah CNA cu ralkap ah an dir peng ding an si. An si an i lo lo ti kha a van chim duh si mah kha mah CNDF he teh ral kan tei hnu ah khan ralkap an va tuan peng lai maw siloah an an chiah te lai maw ti kha an van hal duh mi si theo lai. Si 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 a ka thei thiam ko lung oi um i khami ding ah cu ukchuk yi thawn a fe ding i ti nation wave pin Kawlram pi yang tin si a ra ding ti khami ah federal kan si thei ngai ngai maw democracy kan si thei ngai ngai maw Asilole kha Laitlang lala khi independent kan si lo ding ti tu a rel theih lo so kho. Tu bak ah fiang bak lo. NUG tla cozah an ti awk men i tu ah cu tuat u la raldo cakcak pawl hi NUG thawn yang hmanh a sain cuang lem lo so kho. Tikah Bahupi in tu hlan vekin Nepiro in Rangoon in cozah a ra ding maw? Asilole yangtin si kan si ding. Chin Chinland ah teh, Laitlang ah teh independent maw kan si ding asilole Kawl pawl thawn khati kan si ding timi kha a fiang lo. Cuti a si le ṭanmaraw, ṭanmaraw kha ra suak ding, federal ṭanmaraw kha ra suak ding tikah a paih paih an lut pei cu ti kha si kei ka ruah dan cu. Tu ah cu dothlengnak hrangah sandah piah paih phur hmuahhmuah cu kan va do ṭheh, kan va lut ṭheh a va si ko i. Cumi hnu ah a uatana maw ei hi ka kei cu ka uatana pa mual ti i a ruah tawk an um si le cu an va lut le pei cu khami kha Chin ralkap maw a ra ding maw Nation Wave pi in Myanmar ṭanmaraw tiin a ra ding ti hmanh kan fiang lo cu kan fiang lo cu cu ruangah cun a paih paih pawl an lut leh ding tiin phi sala a tawk ko maw cun independent kan si le cu a dan dang ve pei cu. A van fiang ko a van fiang ko dah tiah ka ruah. Siseh law te biahalnak dang van kal u sih law atu fawinak cun Thantlang peng Thantlang peng hna kha cu amah Thantlang lawng khi va si i khi khuate lei hna kha cu khi ralkap kawl ralkap an um ti lo kan ti khawh ti ti khawh si an um ti lo ti khawh si i. mipi control nak ta mipi ralkap control nak tang ah khan an um dih cang ti khawh si. Amah belte cu Hakha kan theih bantukin atu cu Hakha le amah kiangkap ah ke ralkap khan um pah len rih. Amah belte tu Hakha CDF nih mini operation te khi an van tuah pah lengmang le amah nih a caan a rem an ti tikah khin rung operation timi kha ngan pin kal kalpi ding kha an i timhmi si tlang zong mah cang tlang zong khi voi tampi an au cang le ei chim duhmi cu kha bantuk khin teh mah CNO CNDF nih hin Falam khuapi chung kan ti lai maw asiloah kiangkap SAC ralkap ummi hna te biatak tein operation tuah khi nan an an i tim ve ko hnga lo maw ta chu atu ah khin Cinduai Paleo peng Cinduai ah Chin Brotherhood min in an va do i CNO CNDF an tel maw tel lo ti kan thei lo nain Chin Brotherhood min in khika kahdohnak an tuah ti khi cu news ah khin kan hmuh khawh cun Lairawn lei heti bantuk ah khin kahdohnak ah khin an tel pah lengmang an tel lengmang ah khin kan hmuh fawn. Le mah Falam Laitlang lei Falam le a kiangkap kahdohnak hi te atu tiang cu a dai a dai rih phot i mah kong ka tu Hakha CDF hnam van cawlcang ngai cang khi kong CNO le CNDF hna te i khi bantuk khin operation hi kalpi khi an tim ve ko hnga lo maw timi te kha van hal ka duh ngai. Aw, khami kha si himi hi tunai ka reisia tuk ka timi para hi a tel thotho i CNN in rak hau sela tio upa bik dinhmun in atu ah khi miu khi pakhat hnu pakhat kan ting thei bak timi cu ka hmuh fiang mi si. Mah lawngte kan thi ve ko ding e ral do ti cu ti. Cule miu ting tai puai cu thei vekin atu i i tlan cak zet ko i sinan Paletwa va do ah cu mi a za yang ma za an thi ti si a leng ah cu kan thei lo. I cu vekin kan thi ko ding i thi kha cu kan ṭih zat i kan duh lo bikmi le kan ngai pei lo bikmi a si ko nain lo theih lo miuting taipuai kan tuah hnu hnu cu kan tuah ding cu maw. Tikah khai CJDC kan ti lai ah hriamkai bu 18 kan rak si maw. I atu hi 30 lai si cu hriamkai bu hi maw. 30 lai kan um tikah kha pawl hmuahhmuah kha CNA nih inn kai hruai thei in hmunkhat te ah in fehpi si sala 30 thum ah kan um lo ding. Cun hmunkhat tein te miuting ṭaihpuai kan tuah thei tuk ding. Kan zaten ralthiam pawl ti CNA, CNA, CNF kut tangah hi comment tla hi kan ngai ka zum. Kan tuah thei tuk dingmi kha miuting ṭaihpuai pakhat hnu pakhat kan tuah dingmi kha a rak si ko. Khami kha ka raihsia tuk ka timi aa tel bak. Cutu atu cu Brotherhood le CNA CNF kha a si thlang ko tikah cu cu kan i Falam i kan dodan dingah cu atu fang ah cu Falam khi Pitu uk chung i cu Thantlang na relmi le Falam hi kan bang awk ka zum. Hakha kha cu har ve ti. Thantlang peng i Pitu uk chung i a feh thei timi kha vekin kan feh thei tin ka ruat. Ziangahtile Rihkhawdar le Tibual le Khuamawi ti pawl ti khami kan ting hlan i sin tla cun yang si khinah bambu khem kiang kha Thinsu sakhan te khami kan ting hlan i sin tla cun ralkap kha leng an vak thei ve lo cu an vak ngam ve lo cu. Cu tikah Pitu Ukchuk i kha kan tuah nasa ve Thantlang timi na atu na relmi thawn kha kan bang awk ding. Cuna Falam ah khi khua khua 200 zikte kan um. Cumi ah khua 142 ah hi tlawng kan nei cu tlawng kan tuah thei. 80% rori ah tlawng kan tuah thei mi si. Cun saya sayama hi CDM thawn volunteer thawn 506 lak kha a ran ringring si. Tikah atu betbet cu tibual kan ting zau, khami Thinsu sakhan ting zau, Rihkhawdar le Khuamawi an ting zau kan ting ṭheh thei kan ti pei cu ti. CNA le Hualngo tla kha an rak Hualngo ram pawl tla kha an rak ṭang ve tikah cu kan Falam miu sung lawng ah khi ralkap kan nei. Falam peng khi a zalen tuk. Ṭih ding pakhat hmanh a um lo. Khuate lam ah cun maw. Hi a thlang ah var lam ah khen ah Lungpi rialti khi an kulh ṭheh ko. Tikah ziang hmanh ṭih ding um lo i pitu ukchuk i kan ti ding maw a cu hnakin cu kei cu service ka ti maw pitu ukchuk i ti hnakin cu service kan feh ṭha i kan tuah thei lawlaw timi kha si. Cu tikah tlawngtla cu NGO tio ramleng NGO rori nih ICA kan ti kanmah ICA pawl i bawmhnak in tawlrelnak in paisa tla kan ngah cu cu vekin kha tlawngtla hi 142 ah kan rak tuah cu. Cun tlawng saya tla 500 in 600 lak kan nei. Cu vek thotho in health lam ah clinic ah ti clinic ah hi hospital ti tiang rori kan nei cu. Hospital le clinic fik clinic kan ti ti hmunto clinic le mobile clinic tiin team clinic team kha an vak si. Cumi thawn tuah ciamco tikah sizungpi pakhat kan nei. Sizung a fate pahnih kan nei. Cun mobile clinic kan ti clinic a fix i hmunto rori kha pakua kan nei cu. Cu vekin kan tuah thai. Cun CDM doctor pasarih kan nei. Cun CDM nurse 33 kan nei. Volunteer an fehmi pawl hi 10 kan nei. Cun anmah committee te an tuah i committee te thawn khatin ran in kei cu pitu ukchuk i ka ti ngam lo i service harsat tukmi nak service tin ka feh ka ka ruat ka ti pei te. Cutin a si ruangah atu lawng te kap ding tla an um lo i muting teipuai kan tuah i tatkung kan va kap a si cun kap si ko i cumi hlan sung cu kap ding tla an um lo i tu fang te ah tu i yang si sit muh mathan mane ya timi thawn kha an vak phah phah ti kha kan thei i khami lawng te cu kan kap ve pang a si le cu ti lawng kha si kan kap lo a si le cu bomtlak le letnaci kha kan luat ve ding i cu lo si le cu kan va kap ve ding maw a si lo le himi pitu ziang ka ti ding ukchuk i lamin a bawmtu pawl kha kan va kai ve ding maw ti hrawng kha cu a si ding i cu lo ahcun muting teipuai kan tuah thei ding cun sikui in ringring cu si ko i ziang tikah kan tuah thei pei maw kan ti thei pei maw ti cu zoh ding kha a si ko. Cu hrawng si sela ti cun ziang sorry Lairawn ah cu kap awk na sa ko i a buai tuk tikah nan thei ko i ti cumi kha cu hmun tampi ah kha kan i kha apa Chindwin tiin CNO CNDF kha zom in kan an ra ding kan ding tlang ka ti pei te cumi kha kanmah CNO CNDF nih management a tuah i khami tangah feh thotho tikah tahan khami ka level i ka ti men pei cu te khami ah hi Lai khua hi 50 leng lo a um tikah cumi pawl thawn cu kan tuan rero. Piang ko ti. Si sin na van chimmi tiang ah khan cun se va si ko seh law. Siseh a dang pakhat te ka thinlung um ngaimi cu van hal chap ko ning law kan hnulei ah khan mah hruaitu khika Krong lei hruaitu pakhat he khan kan rak i chawn i a min hei chim cu vum ko seh law amah nih khan a rak ka timi cu hriamnam kan thazaang kan thazaang hi i zei kan ti lai kan van i zoh rih le si kan thazaang a tlawm deuh rih i atu nak kan thazaang hna van ṭhawng seh law minung thazaang hriamnam thazaang hna van ṭhawng seh law i khi kanmah Chin ralkap pakhat le pakhat khi i kahdohnak hi a um lai lo ti kha chim awk a ṭha lo ti kha a rak ka ti bal. I mah te kha ka thinlung ah khan um ngai. Aho paoh nih ahohmanh nih kanmah atu khi Mara ram i kahdohnak ummi hmanh khi kan thinlung a fak tuk cio. Aho paoh nih kan duhmi thil a si lo le. Mah pin i mah le mah tahchunhnak ah Falam peng in hei chim ko usih law mah CNO CNDF le Hualngo hei ti bantuk hna siloah CNA le CNDF silo PDF Zoland le CNDF hei ti ban hei ti bantuk hna mah lakah khi a um a um sulai ti khi kan phan bikmi si pakhat pakhat ahcun mu le mah khi khi kan hnalei kan i chawnhmi nih a ka chimmi ah khan hriamnam hna thazaang hna hi atu nak van ṭhawng deuh van naih deuh usih law ti kha a ti tikah khan cu van ṭhawng deuh hna sehlaw chikkhat lo te kahnak hna um sual khomi hna si ko hnga lo maw ti kha minung ah cun kan hei ruah ma teh. Asinain kha bantuk tiang khe a um kho lai tiah nangmah nih teh na hmu maw na ruat maw cun a um dingmi dirhmun khi hei siseh law hruaitu pakhat na si bantukin zeitindah lai na rel hnga na tlangtlak hnga timi te kha kan duh ngai. Lungawi na sa. Himi cu kei ka ruahnak ah cu kan hotu lak ihsin a tongmi na ti tikah ka thei ve lo i ti. Kei ka ruahnak ah cu paisa tampi nei le tampi nei ruangah kaa pawk timi kha cu ka zum lo. Kan a ṭul i kan thinheng i a ṭul si himi cu ti i himi cu cang thei nawn lo si a ṭul si timi a ra ahcun atu khal ah kan kap ko ding cu. Ziangahtile meithal kan nei ve ve cu ti lu nge ve ve an si fawn cu ti. Tikah kan kap ko ding. I cumi kha ka kan i keimah i ka idea te tawk ahcun kanmah Laimi kha kaa pawk lo hram sela timi cu ka ruat. Ziangahtile 88 lai ah kha ral hmanh an do lo cu 88 tla cu ngangai. Ral do hlan ah kha nang sikan na phopiat nang sikhan na phopiat ti vek men hmanh in kha malte lai ti vek kha hremawknak kha a sang tuk deuh ti vek kha um. Cu vek tete kha suak lo hram sela kanmah sung khal ah te hriamkai bu sungah cun hriamkai bu pakhat le pakhat tla hi kan kap awk a si le cu thuanthu a sau tuk ding i thisen a luang ngaingai ahcun kan duh cuang lo ding veve tikah kan kap awk nasa ding khami kha kan hrial theinak ding cu kap lo kha si ko. Kap lo ding in kan tuah awk ding i cumi ruangah si ko Brotherhood le CNA tla hi komawk zang zang in lungrual tein hmunkhat tein ral kan do tlang sela timi ka duhnak cu maw. Cu ruangah kan kap awk lonak ding kha a ṭul si ko. Tu tla MDF kha an va nor i an va kap awk tikah MDF kha a mawh le mawh lo le zo a mawh zo mawh lo timi kha ka fehpi duhmi si lo i zo nih kap hmaisa i yang cang timi kha politics a ya in ka fehpi mi duh si loin an kap awk ruangah kha CDF ziang se Mara le CNA nih an buk kha an va ṭhiat sak ṭheh cu maw an va ṭhiat sak ṭheh thei nan an buk ah an um lo ding cu buk ah an um lo ding tikah cu pio cia ve ve bak si ko nang na cak kei ka cak ti kha um lo tikah cu kap hmaisa sa le hmu hmaisa sa kha si ko Cu ruangah nang ral na thiam, nang ral na hnu, e, nang ti kha a si lo lo khana kha. Cu ruangah CNA tla cakzet tla si men ding nain MDF par ah kha an hmaihnok ve bak si ko. Cu an kap awk zomi par i experience maw cumi si. Cun 88 lai ah a fehmi kha khatin ana vek an ti awk i yangtin maw lungrual lonak rak um tikah ti CNA CNF thotho nih kha khatin a rak tuah tikah kanmah kanmah ki Falam lei khua khuate tlangval pali nga te nih kha kan duh lo kan ṭhuat ding an ti i an rak tuah ve tikah kha Ngun Uk Lian Ho pawl kha nan thei kho ding hmin sal cu kan duh lo nain khami te cu ka run sal ding i vaphai zin ah kha a run buaipi men i kha a cak zat deuh komi a phuaisi bupi a va si komi kha amah pakhat lawng in misual tete misual ti le ma khuate i cakvak tete ralṭha timi tete kha va ko khawm i an do an an yang hnai noknak a pek ko rel duhmi cu an do awk ding i an neh awk ding i cun nei ngai an va lek thei ding timi hnakin hnai hnoknak an pek awk thei zo si. Cu ruangah cu hriamkai timi cu mi panga rual kan feh ding i pakhat khat kan kan va ṭhuat ding i cun kan kan hlo ding i kan va relh ding i kan va ṭhuat sal ding i cu vek men kha si tikah hnai hnok ṭheh khami kha kapawk i ṭhat lonak maw cu ruangah kei cu kan kapawk lo ding timi kha ka duhnak si a cak sawn ruang le cak lo ruang i kapawk a si cuang lo. Cu ruangah kan i Falam cu tuni tiang ah cu nan kap lo ding, nan kap hmaisa nan ti lo ding, nan kian ding, thisen luang a ṭha lo. Falam peng ah huatawknak ruang i a kai dingmi cu a ṭha lo kan ti awk rero mi cu cumi si ko. Tikah thang thang in siah maw ti tiang kan ruat i kap ding rori vek i thil a thleng hmanh ah kha nan kap lo ding nan kap lo ding ti awk rero i thazaang kan pek awk mi si ko. Kan kap awk hnu hnu cu phisin ding kha a har tuk a har tuk ruangah pengtlang in kan huak ṭheh dingmi a thleng ding ruangah kap awk lo ding timi kha a si ko. Cun CNDF cu thei vek in Falam pengpi i Kusa piu i tu i Hakha CDF vek Thantlang CDF vek i tum taktakmi kha a si ve ko tikah tu i hriamkai bu fatete nih kan Falam peng i bu tete nih in ngiarmi khi cu zoh men u kap hlah u ti si ko. Ziangah ti le ka lo malte ka vun lo sin tiah ding maw khami thawn thuthimnak ah thuthimnak pakhat te ka tel do. Malaysia kum lai ah kha Malaysia kha Falam Falam pawlpi ah kha Falam ah kha a yang kan lo le chairman in tuan sakola UN kan lut ngah mal tuk kan Falam peng cu malte lut dan hi kan harsat ruang an ti FRO kan rak din. FRO kan rak din i khana Falam peng kha FBM kan ti Falam pawlpi. Cuna kha volleyball lek kha Laimi huapin kan lek ding ti kha si Chin Amyotani ah kan sawm awk i a team team 15 20 lai suak tikah Falam in cu team pakhat lawng si ko seh a ziang khal lo le kan ti. Sinain tu siahrang tiam khan an thei ding. Tu nang tla rulbu nupi ka nei na ti si hmang tin ka thei. I rulbu pawl kha volleyball an thiam tuk cu. Rulbu pawl kha volleyball an thiam tuk i suak ve rori an duh. Suak duh hlah a yang khal lo le nan mi thiam thiam thawn hina fast nga tla kan va zuam ding i Falam hmin in si ko seh ka ti. Ka kham thei lo. Cina rulbu kha an thiam tuk tikah an ra suak. Cu tikah cu Falam thawn kan tong ngai thlang cu maw rulbu le Falam timi cu an thiam tuk i an cak tuk ko nan an da fai bak si ko cu maw. Ziangah ti le Falam peng ah khua zahnih zikte um i a rulbu i an thiam bik pa tluk kha 30 40 lai an rak um cu. Cu tikah cu an da fai bak si ko. Cun hri an dir awk la lai Falam le rulbu kha kan tong awk la la. Cu tikah cu kha rulbu i mi cak bik le Falam tluk kha Falam ah cu a 20 30 an rak um tikah cu khi yang khal lo le capoh hman ka rak capoh Falam tiang dir lo lo ka rak ti maw keimah kha uka ṭha ka rak si capoh tiang in khatin kha kan rak ti vekin tu khal ti hriamkai bu fate khi a ding hrih lo pawl lawng kan ti men ding i a lai zo nih maw asilole a tlaisun nih maw asilole zahau nih maw hriamkai bu ra suak in Falampi kha kap tum sela ti kap tlak an si lo cu. Cu ruangah kian ko u. Ṭha tein kan um ding thisen luang a ṭha lo kan ti. Cumi cu kap awk lo ding i kan duh bikmi cu a si ko. Cu ruangah kei cu atu khal ah thinheng i loh theih lo himi cu nei ngai ni cumi tiang ṭhi si ti red line rori thleng a si le cu tu khal ah an kap awk ko ding i cak ruang le ziang ruang i kap awk ding timi cu ka ruat lem lo. Lungawi fiang maw? Si si fiang fiang fiang. Siseh siseh ka lawm tuk. Le tu khi pakhat te atu i hmu matham manei ah timi phungphai kongkau te ah khan ti tlawmpal te van hal chap ka duh mi mi ta chun nak ah nai khan thawngpang kan theih bantuk PDF Zoland nih kha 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 ti i mino cazin a la tu kha i panga an tlaih hna ti kha kan theih cun CDF Hakha nih te palik bo hnih zong khan kan hlei zong ah khan an rak tlaih bal cang hna. Kha ti bantuk te in a funak ahcun Kawl lei lebang ahcun direct bak in hi cun ha thok timi cu khuachung zong ah an kah thluahmah an thah thluahmah hna a choh hmu pawl yetkut a choh hmu pawl kha thawngpang cu kan hei theih dih mi kha si ko i mah tiang kha Kawl lei si asinain kan nih Chin mi kha cu a tlaih lawng tlaih khih lawng kha si rih i mah hmailei ah zeitin lai an rel te la ti cu kan thei lo nain Amah na van ti ban atu zong kha Falam zong ah khan kan hnulei zong ah khan Tatkung lei hei ti bantuk Vankau lei hei ti bantuk kha kha bantuk cazin lak tete kha um pah len le atu zong na van ti ralkap tete kha na chok pah bantuk cazin lak ah khan a van a chok pah len cang ti kha kan theih thawngpang kha tampi kan theihmi kha um cio e. Kha bantuk tete kha te amah CNO CNDF nih hin teh zeitin dah i tawlrel khi nan nan timh ning si timi te kha van chim awk ṭha hnga maw? Ah si kei kha cumi si defend khong sila ka tel lo thawn ti mipi na kan um lo thawn keimah i va rel ding cu nan nan tim ding ti khan cu a ngah lo ding ziangah ti le kan i ramleng i sin si tikah ti i. Keimah ruahnak ah cu khatin an luan a si le cu kan kai ding kai kha number one ka duh. Thisen luang lo i kan miu mi miu pha ukchuk yi hmu maw lawaka sayi maw asilole tlawng siam ah maw khavek pawl kha an fial i an va tuahmi kha a si ko a bang. Tikah khami kha palik thawn ralkap thawn duty thawn an feh tikah kai a rem a si le cu an kai kha number one ka duh ko. Asinain lo thei lo hnaihnoknak an pek tuk an si le cun kap ko ding tin cu ka ruat. Asinain tu tiang ah cu an tuah hrih lo i ti kap awknak le va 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 buaipinak kha kan thei hrih lo ramleng cun cu kha cucu ka idea si ko. Si a donghnak lei van kal pah usih law financial tangka kongkau lei ah hin ti zaangfah tein van chim awk ṭha si le van ka van ka let te ko law. Kan nih lei Hakha Thantlang lei hi mah tahchunhnak ah CDF Zophei nih cun CDF Senthang nih Lautu nih hiti bantukin Hakha nih Thantlang nih anmah le sining te khin fund khi rak hawlnak fundraising rak tuahnak khi tampi a um. Le cu bantuk in Vaurawng hei ti bantuk hna Chinland Chinlung Media hla nih Chinland Club hei ti bantuk hna fund hawlnak tampi um. Cu mah khakha Falam lei hi ka ti online fund hawlnak fundraising tuahnak hi caan caan ahcun kan hmuh pah nain a tam lo kan ti lai cu fawinak in tam tuk khi an tuah lem lo le mah hihi khi khi zeitindah tangka lei khi nan thawh ning si nan i bawmhchanh ning si timi te kha van chim awk ṭha hnga maw? Oh, ṭha e, ṭha e. Oh, keimah uka ṭha ka si khami cu ka thei fiang ko. Cu cule America kha khimi sum ngahnak tum bik cu a si ko. I si ko kan i kha online i kan tomi cu khi a thok lam ah cu kan rak phur nawn i kan ngah kan ngah pha kan ti pei cu ti. Khi CNO CNDF rak ding pek 2021 22 thok lam kha cu kan ngah pha ko. Cun khami ah kan member kha thong sarih Thong sarih in thong hra cu kan um ve. Tikah cumi kha hnaṭuan hmuahhmuah cu nan khon ding kan ti tikah a khon theithei kha khon si ko. Khon theithei khan khon i cun online kan aunak cu zapi hmuh kha si ko. Kannih cu zantin tla kan au thei cuang lo i cule minung tla kan mal i thong sarih thong thong hra lak lawng cu kan si ko tikah a singwin sa lo le kan tam thawn cu cuti napi cu a um lo i cun a thok lam ah cu atu fang hi muting taipuai thawn ziang thawn kan ṭul tuk thlang ding ti vek kha kan ruat tikah hnaṭuan hmuahhmuah kha cu zathum in kan kau pei cu ti vek tla cu kan rel. Cun tu hlan cu kan ti thai lo zetmi si ziang maw kan bang ding. Kan mipi hnenah hi state tin ah kha ṭhim kan tuah. Falam mi umnak deuh ka ti pei cu te ṭhim kan tuah. Cun kawhhran tin ah paisa kan dil. Cun CBNA ah kan dil. Cu vekin kan tuah i a si paisa cu dayok ti cu um lo i raldonak ah cu paisa le hi tidai hmang bak in hmang kha a luang in luang kha si tikah letnet man le kai khung si tikah a duh khop cu um lo nain tu ni tiang cu feh rero ko feh rero ko tin kan hei cawm awk thei fangfang ten cu feh rero ko timi sisela tawk ko ma ti. Si si si. Siseh law mah kong ka te van peh chap ka duhmi cu kan kan nih Hakha Thantlang huap kan ti la cu mah CBC USA nih khan cun naite khan BT meeting ah khan Chinland Council kan dirkam lai cun local chat pawl nih mah Chinland Council dirkamnak a 10% nan pek lai ti zong kha biakhiahnak kha ṭha te khan an tuah i kha bantuk khan mah CBANA nih hin te kha bantuk khuakhannak tiang kha an nei kho cang maw sullam hai lei ngaih ding te an i tim maw timi te kha van chim awk ṭha hnga maw zaangfah ten. Aw tu kha tu kum cu kan ṭul deuh ding tiin ruahnak um ruangah CBNA nih kha kum dang hnakin cu tam deuh in in bawm. I anih kha hnaihnoknak cu kawhhran tampi nih kha a piangthar tuk kan ti ding maw, ruahnak dang kan ti ding maw, kha pawl nih kha kan ṭhenhra ṭhenkhat sung ihsin percentage a rami a si ruangah raldohnak ah cu kan duh lo ti tete kha an um ve. Tikah cu Kan i kha himi a leng i kanmah kha CCRC ti Chin Crisis Response Committee kan ti. Kanmah CCRC hawlmi kha raldohnak ah cu le khimi meithal le cerek le khimi ah cu USA in kan hmang i kawhhran kha kanih kan pek deuh. Kan i kawhhran pekmi kha cu ei le inn le sin le fen le a ṭulṭulnak siwa pitsi le thil dangdang ah kan hmang ding timi kha a si. Tikah cu ani CBNA nih in bawm ko. Cumi kha tattan deuh in essential kan ti te essential deuh ah kan hmang i military ah cu kanmah bik hi si ko. Cumi in kan hmang i ram tinkim ah cu bawmtu tete cu um ve tikah cu tu tiang cu khi CNDF cu in hmu ko i khimi te khi cun kan um rero ko. Sisehla cun chasa tla cuzat cuzat percentage ti rorin cu dil theimi kan nei lo i tu hnu yang bang ding maw a tul dan i zir cun sile cu chas cu paisa ting hnih khat nei lo chas cun um cuang lo i ti a tul ah cun an suah ko lo ding maw ti vek cu kan pio zet ko. Si si si. Percentage cu kan dil ngam hri lo i cakuat thawn in bawm thei tawk in bawm u timi cu kan dil ko. Siseh siseh ka lawm. Si i a donghnak lei biahalnak pahnih te he ka van hal rih ko usih law. Van chim awk ṭha hnga maw tiah ka ruahmi pakhat cu tutiang mipi nih hin AA he na pehtlaih hnu ah AA nih hin hriamnam lei maw siloah zei bantuk lei training lei maw silo ti le rawl lei maw hiti bantuk kha tampi a bawmh cang hna a bawmh cang hna lai ti i a ruatmi a si le va si lo cu fiang kan thei cio lo nain khati a rak ruatmi kha an um i atu cun a fawinak cu e he cun phungning tein pehtlaihnak kha van tuah hei si ko cang caah khan kha bantuk le anmah e lei in bawmhmi hei ti bantuk khi zei bantuk zei bantuk tal khi um cang maw ti kha fiangfai deuh khan hei theih kan duh ngai i mah kha van chim awk hna ṭha hnga maw? Kha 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 cia kha si ka harsat ve mi cu hotu ka si nain mipi nih um lo cu a hriamhrei leitu le ziang maw ti khimi kha an um tikah ti Defense Council ti ve kha um tikah kha cu hluat chet si ding i ka thei bak lo si ka sim ding ka thei lo. Siseh ka lawm. Siseh la a donghnak bik ah te ka biahalnak hi i social media hi kan zoh tikah hin kan nih Hakha Thantlang lei hna cu media ngai van ti ah hin kanmah le pumpak tete in a um mi cu lungmali phawt hei ti bantuk media kan um i kan i a fawinak cun kanmah hi atu na na van theih men nangmah zong si ah cun Salai Peter Thang cun si CN khi CDF Mindat in Salai Cun Phe hei ti bantuk zong khi interview nih mipi nih khi CNA lei a ṭang deuhmi mipi nih kan ti lai cu. Mah nih khin khi ka lei interview nan tuah ding a si lem lo ti an hei kan ti lengmang ko bu khan ah media cu khi ka lei paoh kha kap hnih aw kha mipi kha kan theihter hna hau ti kan hei ruah caah khan ke ti ṭanhmi pumpak in zeidah na ṭanh van ti ahcun cucu kan ṭanh ti cu chim ding cu kan ngei ko bu khan hi bantuk i media platform ah hin ahohmanh thleidang lo te khan ahopaoh kha biaruahnak te khan khan kan kan sawm hna hei ti bantuk a si i a tlangpi in ka zoh tikah khin Falam lei i media kan neihmi tete khi kap khat lei khin an kal deuh hnga an kal deuh ka ruah te khi ka ruahmi te khi a um pah len le hei chim duhmi cu keimah pumpak ka ruah ning zong si kho men le nangmah na ruah ning han social media hi atu bantuk dothlennak lio ah hin zei kan ti la cheukhat nih cun a ṭanhmi nan ngeih ding si ko ti a ruatmi an um cun cheukhat ṭanhmi nan ngeih ding si lo hei ti a ruatmi zong an um i nangmah nih teh zeitindah na kan hmuh ning si timi te kha van kan chim kho ve la donghnak ka biahalnak siseh law. Ole lungawi i ka hmuh dan ah cuti kei tla hi Falam lo hi thil thei ciamco ka nei lo cu tikah Na ṭanh maw in ti le Falam ka ṭanh cu. Sinain milai cu Bible nih in zirter ko i himi cu a dik maw, himi cu a ṭha maw, himi cu a si maw ti. In na ṭanh maw in ti le Falam ka ṭanh si. Asinain thudik ah dik lomi va tuah mi ka hmu sela ka kham, ka kham ding. Himi ah cu Rampi huap cu Falam lawng nih Chinpi a huap lo pi. Tio ti vek in maw ka kham ding. Cu vekin tukha media na run rel ruangah Falam media pawl nih kha Falam an ṭanh nawn nak tete cu a lang ringring ko. Cun Halkha Thantlang lam media hi tam sawn men ding tikah an an ṭan ko. Nain Falam lam hnakin cu ṭongkam te khi thiam deuh. Hakha Thantlang lam i media pawl kha tikah an sinain an ṭanh ti cu a lang tuk. Ngai ṭhang ah cu te an ṭanh ti cu a lang tuk. Cumi kha kei tla cu ṭanh ding a si nak cu a um ding. Nain kan ṭanh a si le kapawknak khi ṭongkam kapawk ka ti maw meithal si lo. Kan khi kan kan ti awk ciamco. Cutin kan comment sia sia kha kan comment awk ciamco. Cumi kha a ṭul lo i thudik lo hi cu va ṭan lo sela. Lungrualnak in suahter deuh ding ti cu kei ka hmuh dan si. Tu khal kei Falam ka ṭanh tuk. Ka ṭanh tuk nain Falam a dik lo a si le himi ah cu cuti ding cu aa mawi lo sau kho ka ti tuk ding. Vekin tu tu kan Laitlang dinhmun ah hi kan ṭanh tukmi hi lung in rual i in funkhawmtu si lo ko in kan va ṭan ding kha tu ka duh lo ngai. A dik lo hi kan thei tuk. Kan thei rori. Falam pawl nih tla kan thei, Halkha, Halkha Thantlang lam nih tla an thei. Mi un ne tin hmuahhmuah nih ziang hi si a dik lo timi kan thei. Tikah dik sela kan lungrual lonak ding a um lo. Cu ruangah kan ṭan ruangah kha dik lomi tiang va ṭan kha cu si hram hlah seh ti cu ka thlacamnak si. Lungawi. Si si si. Ka lawm, ka lawm. Siseh law khakha keimah lei in ka biahalnak a donghnak kha si le ti. I a donghnak bik ah nangmah lei in teh zeithla siahermi hna na van ngei ti maw a donghnak bik bia te kha van kan chimpiak law kan biaruahnak zong cu a van sau pah tu nai zi pahnih suimilam pahnih dengmang chim ding chim ding ka thei lai lo na ti le kan van thawk taktak se tu he vai kan van rau pah ko he. Si, ka rel cia vekin pingia sin cu ka si lo nain 88 sin hina khat thlu ve cu tikah cu a pawt ko sim ding tete cu maw cu cumi ruangah tla si ding i si tu kha i sutmi kha rel tummi aa tel tikah ti ka vun bet ding i ti. Media pawl kan thupi tuk, online i thil tuah paih pawl kan thupi tuk. Cumi kha dik lomi kan ṭan lo hram pei. Kan Lai kan Laitlang hi hmunkhat te kan um lo le cu mi pakhat i duhzawng tla kan va tuah ngah pang thei. Cu ruangah mi i Laitlang pawl ṭhekdarh awk hngai seh, buai hngai seh in timi thang sungah tla kan lut pang thei. Ruangah himi cu an dik rori si timi kan ruahnak a um ahcun lehla sela te. Lehla ten tu fang ah tla a dih ka hriamkai bu thawn pattenmi si ICNCC le Chinland Government le Chinland Council ti hna khin tu i Chinland Council hnuai i ummi bu le CNA le Brotherhood hi ti Brotherhood i a rak kommi tete tla um zau tikah kan lungrual theinak ding ah cu a dik lomi kha va ṭan lo mai sala. Himi hi a dik si, cutin cutin a um le cu milai cu milai vekin kan um si. Ani an cak tuk zau kum cuzat an ding zau timi lawng in kha feh loin tu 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 tla te kan rel zau vekin munpi tit tla kha an buai ko cu. An cak tuk ko munpi tit khi sinan ral an do lo NCA an thu men zingkhan in to men tikah cu a ngah lo si ko cun tu hmun dangdang tla te NCA thu i um pawl khi an dai ten an um i dai ten an um vekin a dai si ko tikah neingai i a ra tikah cu a ṭuantu le a va ṭuan suaktu nih kha ngah ding tikah kan i Laimi tla cu mimal te kan si tikah ram le kan ram le kan nei ve fawn. Cu tikah cun lungrual theinak ding i feh dingmi ah kha media pawl kan thupi zet. A dikmi lawng ah kan ṭan pei timi te kha ka sim duhmi sisela cun kan lungrual a si ahcun Laimi pawl an lungrual tuk ual timi khi do ṭul lo i ṭheh theihmi a si. Do ṭul lo i ṭheh theihmi a si. Cumi tete kha do ṭul lo i kan um theinak ding cu lungrualnak kha si ko. Cun lungwah kapawk kan duh lo zia timi kha cu a lang zo i kan si si MDF le khin ah Tawngpai lam an kapawk ruangah maw cun a si lo le Brotherhood le atu i ICNCC le Chinland Council Chinland Government a suak ruangah maw ka thei lo i CBNA le khimi tla ziang si CBC tla tokhawm in kapawk duh lo zia kha an relnak san bik a si ko. Kan milai le kan milai mah le mah ziangah so kan kapawk ding. Kapawk hi cu kan duh lo lo law timi kha an relmi i a phi pakhat ah cu a tel in ka thei. Cu vek ruangah kan zaten khami ah kan lungrual ten a cang suak theinak ding kha mipi hnin ah a um tiin ka ruat. Mipi nih kha kan ṭhingcawngmi par ah kha a dik lo pawl nih aw ka dik ual lo timi kha a ra suak dingmi a si ruangah dik ko in cumi lancawng kha kan feh le a ṭha ding timi te kha ka, ka, ka ruat. Cumi te cu mipi ne nih ka cah duh bikmi sisela cumi par ah cu si ziang khal lo le cu a ol zong in rel sala ti Brotherhood le CNA CNDF CNA CNF kha komok thei a si sela ziang hmuahhmuah Laitlang ah khi a felfai thluh ding i cun nei ngai ni tla tha tein roadmap tha tein a ra suak ding i ral kan donak tla miu ting taih puai mei mei kanmah Laimi lungrual thazaang cun miu khat nu miu khat atu i KIA lak rero vek AA pawl i lak rero vek khi kan lak thei tuk timi kha tu fangte khare nih kan piahtana thawn kan ṭulmi bik kha khami a si ko ee ti kha si. Cumi le yang ti maw i a tikcu laifang i ral kan do thei lo a si le cu Kawl le Kawl le tlangpar ti tla a suak le pang pei maw timi khi ruahnak khi a suak phapha ziangah ti le mi lumia su an si tikah Irrawaddy Tai le Rangoon le Mandalay le Naypyidaw te khami kiangkap ah kha sinhmu mathan mani ah timi thawn ta ten an piah nga i Lumiuci wara kha an suakter pang thei a si le cu phundang pi ah suak theh ding ruangah cumi hlan ah lungrual ten kan ṭheh zaangzaang a ṭul si timi te kha ka hmuhmi te vun rel siseh ti fiang zet ko ding tiin ka ruat lungawi e. Siseh, na caan tampi na rian tampi karlak ah caan na van kan pek i cun nangmah pumpak na hmuh ning siseh thil tampi na ruah ning kha na van kan chimh le kan alawm. I cun hika mipi biahalnak tete zong kha van um pah len nain zeisim kan caan a sau cang caah khan A hnu ah hika caan kanmah pahnih zong kan van i chawn ṭhan te lai i peh awk biahalnak he pehtlai in pehzulh awk tete hna um si ahkhan cun hmailei ah caan zong program zong ngeih khawh ṭhan kan van i zuam te ko lai timi kha mipi comment in biahalnak rak tuahmi kan hal manh lomi tete tangmi te kha ruahzia rak kan thiam hram u law. Si tutan hi vei ah mah pumpak hmuhning ruahning kha kan van i ruah bikmi si ko caah khan mipi ngaitu hna sin nan lungtling mi um lai, nan lungtling lo mi um lai. Mah kha mah mipi zei bantuk lei i an ruahnak an hmuhning kha media nih cun mipi sinah langhter kha kan ṭuanvo si ko. Biakhiahnak tuahtu cu mipi nan si ko. Nanmah le a bia kha ṭha tein nan van ngaih ko lai i nanmah nan thinlung chung cio te ah khan nan pom ning nan cohlan ning kha cu phundang cio um ko lai caah khan mah te khan kan biaruahnak cu van donghter usih law hika ah Pu Sopum cungah siseh mipi nan dihlak cung kan alawm chun ṭha mang ṭha dih hna law zan dang ah ton ṭhan khawh kan zuam hna lai. Oi.